Фыдӕлтӕй нӕм цы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фарны ӕгъдӕуттӕ баззад, уыдоныл иузӕрдион сты Цӕгат Ирыстоны республикон ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад-ы уӕнгтӕ. Сӕ сӕйрагдӕр нысаныл нымайынц, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ӕнувыд уой райгуырӕн бӕстӕйыл, уарзой мадӕлон ӕвзаг, ма рох кӕной нӕ хорз ӕгъдӕуттӕ. Сарӕзтой ныридӕгӕн традицион чи сси, уыцы республикон ӕркаст Ирон дӕн ӕз. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мадӕлон ӕвзагыл аив дзурын, дӕ мыггаджы равзӕрды тыххӕй нывӕцӕн ныффыссын. Лӕппутӕ сӕхи фӕлварынц конкурсы хӕслӕвӕрдты. Уалдзӕджы дзы архайдтой чызджытӕ, ныр та у лӕппуты рад. Мадзал аразджыты фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд ирон ӕвзагмӕ се ргом фылдӕр здахой. Ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад куы рӕмбырд стӕм лӕппутӕ, уӕд уынаффӕ куы кодтам, цы хуыздӕр бакусӕм, цы хуыздӕр саразӕм, цӕмӕй Ирыстонӕн хуыздӕр уа, Ирыстоны фӕсивӕдмӕ фӕкӕсӕм, уӕд ӕрхъуыды кодтам уыимӕ Ирыстоны фӕсивӕд сты нӕ сомбон, нӕ фидӕн, ме уыдонимӕ кӕй бакусӕм, йӕ уый уыдзӕни хорз. Ныффыстам ын уагӕвӕрд, ӕрхъуыды кодтам, куыд цы, мӕ райдыдтам кӕнын, ӕртӕ азы размӕ райдыдтам. Конкурсы архайджытӕ сты нӕ республикӕйы алы районтӕй фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕркасты домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ зоной нӕ рагфыдӕлты фӕзминаг ӕгъдӕуттӕ, арӕхсой аив ныхасмӕ, кафынмӕ ӕмӕ зарынмӕ. Уыимӕ ма хъуамӕ уой ирон уӕлӕдарӕсы. Скъодтаты Эмир конкурсы тыххӕй куы фехъуыста, уӕд дзы кӕй бацархайдзӕн, ууыл иу уысм дӕр нӕ дызӕрдыг кодта. Ардӕмӕ ӕз ӕрбацыдтӕн фиццагидӕр уой туххӕй ба нӕ фидӕлти ӕгъдӕуттӕ базонун, нӕ фидӕлтӕ цӕмӕй цардӕнцӕ, ци кустонцӕ, куд архайдтонцӕ, уой фӕййинун, мӕхебӕл ӕй бавзарун, е мӕнӕн уодзӕй идарддӕри царди устур пайда. Нур ӕрбацудтӕн аци конкурсмӕ ма кӕсун берӕ хуарздзийнӕдтӕ си. Ка кӕнуй, етӕ дӕр ӕнцӕ зундгин адӕм, хеуонӕмӕ ес ӕцӕг ирон ӕгъдау. Ма мах кӕстӕртӕ уонӕй куд байесӕн, ма идарддӕр нӕ бон раттун куд уа? Еухан хъаурӕ нӕмӕ куд разинна, Хуцау нин еухан арфӕ ракӕнӕд. Лӕппутӕ тынг зӕрдиагӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой ӕркастмӕ, сӕ хъуыдытӕ равдыстой сыгъдӕг ирон ӕвзагыл, сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕн та аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ, се хсӕн нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады сгуыхт кусджытӕ. Ирон цард ӕмӕ ирон ӕвзаг ирон дӕн, зӕгъгӕ, чи дзуры, уыдонӕн у мӕнӕ адджын хӕринаджы хуызӕн. Адджын нозт, адджын хӕринаг. Уымӕн ӕмӕ дзы уыйбӕрц рӕсугъддзинӕдтӕ сисынц историйӕ сӕхӕдӕг. Хатгай мӕхӕдӕг афтӕ хӕлиудзыхӕй аззайын, уыдон схъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзау йӕхӕдӕг уыйбӕрц не рӕмбырд кӕндзӕн, сӕ ахуыргӕнджытимӕ кусынц. Ӕмӕ сын уӕлдай арфӕ кӕнын ӕз, Хёдоны чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Конкурсы уазджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой концертон программӕйӕ. Ӕркасты кӕронбӕттӕны уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Мадзал аразджытӕ та зӕрдӕ бавӕрдтой, конкурс ӕрвылаз кӕй уыдзӕн, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.